Hei, jõudsin siis jõulumäele. Tomme gravelgrinder, kuhu ma plaan sõitma minna. Ja siis oli selline mõte, et tuleks see päev varem. Kämbiks natukene õhtu ja siis läks nagu homme veidi puhanam. Ma pea see pikka maad sõitma. Ma näitan, missuguse etapi, kui ma tulin siia, see on päris äge. Ostsin seal matkaspordis mingi 24 euroga sellise ägedat tooli. Endal on olemas priimus. Siis käisin, ostsin ka need mõned tactical foodpackid. Hommikus oli ka siia. Siin on üks Saksa premium õlle. Väga super hea asi. Magamine on mul siin. Ise täis puhuvad matid. Paar patt ja kott. That's it. Siia sahtesse panin kõik õli, mis mu tavaliselt maha jäävad. Siin on vett ja dry. Ja siin on mingisugune suvane libest. Kõige tähtsam asja neid unustasin näidata. Siin on üks peaaegu täis pakardiga. Riitsikad siristavad siin mõnusalt. Suhteliselt soe. Natuke tibutas enne vihma, aga vist see pild läks üle ja seal taamal nagu näha ongi siin looju päike ilus valgus. Et jah, suve selgroog on murtud. Tavaliselt tähistas see mingisuguse surfilaagri algust, aga seekord siis selline pidu ratta seljas. Vot. Selline taevas, jumala äge. No nii, öö autosse ei veetud. Nii ehk kõige hullem ei ongi. Et sai kenasti magatud. Akend natuke lahti ja värske õhk ja linnu laulu. Hommiku siin tundub natuke pilvine, veits tuuline, aga siin päeva peal lubasin mingid jõhkrad soojakraad, et loodan, et nii läheb. Lähen pesen hambad ära ja väikse söögi, siis vaatame edasi. Nüüd toit läks tulele. Udru. Vaata, mis siin on. Jep, oatmeal and apples. Ja siis on veel selline atoon, mida ma kohe ära söön praegu, sest kõht nii liialt tühi. Nii, ratas sõiduks valmis. Ise ka, et stardina on jäänud kõigest 45 minutit. Panen kiivre pähe ja sõidan sinna. Olemegi stardis, kuidas siis meeleolu on? Täna on põnevil, mina lihtsalt püüan vastu pidada. Okei, et Triin, sa oled esikohta kaitsma, jah? No ei, kahjuks mitte. Liiga, täna on väga tugev konkurents, et pro-tiimis sõitvad naised välismaal ja endised pro-sõitjad, nii et mina siin harrastan ja üritan poodiumile sõita ennast. Mul on tugevad vedurid täna kaasas, üks on siin, teine on seal. Juhu! Nendest, kui ma ei jõua hambastega kinniga hoida, et ma pean siis tempot reguleerima ja poisid siis... Me lõpuks oleme kutid ikka. Eli 5 katset, jah. Edu mulle, et lähme siis naudime sõitu. Tavai! Esimene TP. On umbes 40 kilomeetri peal. Tempo on olnud suhteliselt vaikne. Keskmine circa 20, 23, 25. Katsel sai natuke rohkem antud, et seal oli 30, 35 ja peale. Et üritan seda sama joont hoida ja normaalse gruppi leida. Ja nüüd tuleb siis kolmas katse. 9.50. Nii, siis olen jõudnud teise TP-sse. Siin on väike bänd on seal taga mängib. Sai pannkooki, hapukõrki, spordijooki. Siin ka paarilise kerega koos sõita. Tšau! Põhimõtteliselt on siis 2 kiiruskatset veel jäänud. Üks mingisugune 4-kiltsane ja viimane on siis mingi 1,5 kilomeetrit, 2 kilomeetrit. Et õnneks on sellist lühikesed. Ühesõnaga sõit on varsti tehtud. Hetkel 30 kiltsa veel jäänud.
Tiina, esikoht ootab või? Kahjuks mitte, ma arvan, tugevad naised nüüd kastis. On jah? Okay. Aga Andra aitas jah? Oo jaa. Leevendab siiamaani. Ja Margus, kuidas sul läks? Võitis. Oma vanuseklassis või? Ei, ta oli esimene üle joone. Esimesel siin. Franks ütleski, et see oli kõige suurem keskmine, mis läbi Ja. Okei. Siin lõpetuseks saab sellise IPA. On IPA. Laager. Võidusõidu. Teise koha sai ka tütarlaps, kes siin juba käis. Triin, Rats. Kokkuvõte siis Triin sai poodiumile, mida oli arvata. Minul endal siis tegelikult läks ka suhteliselt hästi. 5 katsest ühe kõige pikema ja kõige raskema vastutuulega sain sõita koos paarilisega, keda ma sealt tee pealt leidsin. Ja ülejäänud panin suht soolot, aga need viimased katsed olid lühemad ja oli ka tagant tuul, nii et keskmiseks tuli seal circa 40+. Et võib rahul läheda, et lõpuni jõudsin. Nagu ma ütlesin, sott peale 3 sotta on selline easy. Okei, kuule aga järgmist seikusteni.